E liu au kaulotu i Viti ena yabaki 2013 me yacova na 2015. Kei na gauna ya au kaulotu, kena ibalebale au dau tiko mai na veikoro, kau dau kania na kakana ni Viti. Dua na ka au marautaka vakalevu na ni ra kaya vei au na kai Viti meu kana vakalevu. Au dau marautaka vakalevu na kana vakalevu i Viti, ni dau kana vakalevu na raisi se na dalo, na tavioka, vata kei na ika se na rourou, se kevaka iko tiko mai Cakaudrove na wacipo'i. Ka kece ya au dau marautaka vakalevu. Ka au dau kana vakalevu tale ga ni ra dau vakani au na kai Viti, au dau kana sara vakalevu. Ka niu qai lesu tale vale ena yabaki 2015, au qai lesu tale vale i Amerika, kau qai lako vei rau noqu itubutubu, kau via vakaraitaka vei rau niu dau kana vakalevu i Viti. Ia, au qai lesu tale mai Amerika, au qai tovolea na kakana ni Amerika, e rui kamikamica, e. Sa levu kina na waiwai, ka vaya, ka dredre meu kana vakalevu. Kau qai rarawa ni sega ni rawa vei au meu vakaraitaka vei rau noqu itubutubu niu dau kana sara vakalevu i Viti. Ia au dau marautaka vakalevu na kakana ni Viti.